Ac I lawr y bobl Twrci sydd ar y fwydlen, a dyna sydd wedi cael dy sylw di heddiw hefyd, Shane, yna, Twrci? Ie, so Twrci traddodiadol I dechrau heddi. Mae'r un Twrci yn yr air slot heddi bach o twist ond fe, so Twrci bach yn cool. Ond Twrci traddodiadol I ddechrau? Syml iawn I dechrau, traddodiadol, rhywbeth byddai'n ei gytre, so Twrci cyfan a just cadw peth yn syml. So I dechrau, mae trei bach I rostio fan hyn. Mae bach o llysiau, so mae moron, cennin, a just torri rhain lan man. Iawn. Fi'n sylwi bod ti ddim wedi pilio yr moron, achos ar amser neu bydde ti fel arfer ddim yn chwaith? Na, just syth mewn i'r ffwrdd. Mewn â nhw? Ie, bydd yn creu saws yn y diwedd. A fan hyn, mae da fi y giblets sydd wedi dod mas o'r Twrci, just I creu saws neithion. Fe ffefryn, fi'n joio'r giblets. Ie, diddorol iawn, o ti'n dweud bod ti'n bita giblets I frecwast. Odi, cwcan y Twrci dros nos a giblets I frecwast. Nei. Twrci cyfan fan hyn. O, na ni. Diflas. So, Twrci cyfan, mae Twrci hyn bydd yn siŵr o fod yn bwyd I tua 6 bobl, neu 8. Sdim eisiau Twrci masif iawn. Na. Mae da fi satsuma bach, a wedyn yn y penol, jyst rhoi satsuma mewn fyna. Stwffio fo fewn. So chi eisiau stwffio hwn yn rhy gormod, jyst achos chi eisiau'r tymheredd I jyst fynd trwyddo gyd o'r Twrci a coginio o'r canol mas. Bach o... Garlleg? Garlleg. So mae penol yn barod. A wedyn ni'n mynd I creu stwffin bach. So mewn fan hyn mae minced porc da fi. Bach o apricots. A wedyn stwffin. So, Stwffin ar hyn, y paci na. Pecyn stwffin. Ie. Chep a mae'n neud y job. Gret. A wedyn dŵr jyst I cael popeth I gilydd. Mae stwffin yn rhywbeth I ti'n neud o flan llaw yn amlwg sy'n eisiau neud. Ie, gallwn ni neud dydd cyn. Dwi'n cael ei stwffio. Os wys sydd afal da chi gytre, yn lle dŵr, rhowch sydd afal mewn fan hyn hefyd. Just blas extra. So, cymysgu hwnna. A wedyn, yn gwddwg y Twrci. So, I treial ddim wneud gormod o mess fan hyn. Na. Dwi'n meddwl bod yna ffordd daclus yn neud hynny. Na, dyna fe. Ffordd elegant. Stwffio fe mewn. Mewn a fe. Stwffio mewn. A wedyn, cau hwnna lan. Mae'r weithred, stwffo yn swno. Ti'n fe fod yn rhywbeth daclus ac yn delicate, ydw e? Os dim byd yn daclus, beth rwy'n mynd I wneud nawr. Mae 2 bloc o menyn da fi fan hyn. Waw. So, literally, just menyn dros o fe gyd. Ti'n mynd am un hallt wedyn? Ti'n mynd gyda halen? Ie, gyda halen. Ie, mwy o blast ar un halen. Mae hwnna'n lot o Waw, menyn, dydi? Shane, mae hwnna'n lot. A mae'n iawn, mae'n nadolig. Mae'n nadolig, ydi? Reit, sa'n mynd I wneud y gormod, ond... Massage bach i'r Twrci nawr gyda'r fenni, ni fe? Gorchuddio popeth, ie, massage bach. Ie. Sa eisiau creu gormod o mess. A wedyn, ar y top, mae bach o nutmeg da fi fan hyn. So bach o space. Neis. Fi'n licio nutmeg. Gorchuddio hwnna. Mae bach o... sydd lemon. Rhowch hwnna yn y tray hefyd. A wedyn, yn lle rhoi mwy o halen ar fe, mae oxo cubes bach, QR da fi. O, ti wedi torri'n lan yn barod. So, dros o fe gyd. Chi dwy lot o. A wedyn, papur ar y ben. Gorchuddio. So, rheswm bod ti'n mynd am hwnna a ddim ffoil? Achos we ddim ffoil o dan y bord. O, reit. Oce, iawn. Ond bydd papur yn iawn hefyd. Gofyn cwestiwn top. Yn y ffwrn, 180 a 20 munud I pob 500 gram. Iawn. So, 2 awr bydd hwnna mewn. A wedyn, bydd yn dod mas, just troi honbant nawr. A bydd yn edrych fel hyn. So, tua hanner awr cyn y diwedd, tyn y papur neu'r ffoil off. Beth bynnag sydd â chi. A just lliwio fe. A wedyn, y trei o'r llysiau ar y tymheredd. Mae bach o saws cranberry fan hyn. Flwr, just I creu saws tew iawn. Neis. So mae gyd o blast wedi dod mas o'r Twrci fan hyn. Mae'r argon o'n neis, dydi? Giblets, popeth. Ti yw boi'r Twrci'n ti chi? Ti'n... Wel, fi sy'n bita'r Twrci, ie. Ond beth am I baratoi e a neud y pethau ma? Ti'n beth, sy'n ni wrth y modd o'n di cath yn gadael fi fynd yn y gegin. Mae'n pam. Mewn Ie, efo rhyfedd. stoc QR a just coginio hon mas a bydd yn tewhau. a Bydd yn neis iawn. Hyfryd. Cael plat na. I ni'n cael pitio mewn fan hyn o'r ta, Shane? Ie. So bod... Adisio lan fan hyn. Ti'n be, felly hwn yw'n Twrci cyntaf I lenni. Ti wedi cael
Do, ges i beth ddoi. O, neis. Yn y cantin. O, na, ges i ddim, de. Ti mewn meddwl? Yna, Oedd o'n neis, yn hyfryd. ma fe. A mae bach o... Gysyn. Bach o stwff yna hefyd. O, ydi. A wedyn, bach o gravy. O, mae'r grefi na'n fendigedig. Ynddi. Ynddi, mae'n hyfryd. Cranberry yn rhoi bach o... Ie, cranberry. Fydden ni byth di meddwl roi cranberry mewn. O, Shane. Neis iawn. Bendigedig. Diolch yn fawr iawn. A chofiwch, yr seit wedi bod ar y sgrin, ond nes i chi fel fi, felly yn hwylo am rhyw syniadau bech newydd, yfe. Cysylltwch ni am yr seitiau fel ych chi'n neud ar ôl bob rhaglen. Bach. Gwych.